en la quietud de la noche. Cuando el silencio parece respirar, hay voces que se esconden entre las sombras, esperando ser escuchadas. Aquí, cada historia es un susurro que despierta tus miedos más profundos. Relatos de terror, pesadillas, apariciones y secretos que habitan en la oscuridad del alma. Bienvenido a Susurros en la Oscuridad, donde cada palabra es una sombra y cada suspiro, el inicio de un nuevo miedo. En la inmensidad de la sabana de Arauca, donde el sol quema la tierra y el silencio se puede masticar, vivía la familia Mendoza. Don Aurelio, un hombre de piel curtida por décadas de trabajo bajo el cielo llanero, miraba el horizonte vacío, mientras su esposa, Doña Esperanza, intentaba mantener la vida en un hogar que se agrietaba como el suelo seco. Pero la sequía no era lo único que oprimía sus corazones. Tenían un hijo, Nicolás. Nicolás no era como los otros muchachos del llano. Era callado, de mirada perdida y piel pálida, como si el sol de Arauca se negara a tocarlo. Tenía una costumbre extraña, una que helaba la sangre. Cuando algo se le antojaba, cuando un capricho se apoderaba de su mente, un silbido agudo y discordante brotaba de sus labios. Era una melodía simple, pero cargada de una extraña impaciencia. Al principio, era solo una manía infantil, un sonido que se perdía en el viento, pero con el tiempo, ese silbido se convirtió en una exigencia, una advertencia. Un día, la tensión acumulada en la pequeña casa de Bajarek estalló. El silbido de Nicolás resonó más fuerte que nunca, atravesando las paredes y el alma de sus padres. Los detalles de esa tarde se perdieron en el dolor y el miedo, pero algo terrible sucedió, algo que rompió para siempre el frágil equilibrio de la familia. El silbido de Nicolás ya no era un capricho, se había transformado en un eco de tragedia, en el sonido de la desgracia misma. Rota por el dolor, con el corazón hecho pedazos, Doña Esperanza, mirando hacia la nada donde antes estaba su hijo, lanzó una maldición al viento, una sentencia nacida de las entrañas de una madre traicionada. Decretó que su alma vagaría sin descanso, atada eternamente a esa melodía macabra, que su silbido sería su condena. Un anuncio de muerte que recorrería la sabana por toda la eternidad. Y así, bajo el sol inclemente de Arauca, nació una leyenda, una que los llaneros aún escuchan en las noches sin luna, llevada por el viento, la leyenda del Silbón. Gracias por acompañarnos en este viaje al corazón del folclore. Si te gustan estas historias, no olvides suscribirte y darle a la campanita para no perderte ninguna leyenda. Hasta la próxima. En los vastos llanos, donde el sol quema la tierra y el viento susurra secretos, el amanecer llegaba a la finca. El recuerdo con un silencio que pesaba más que cualquier tormenta. Doña Esperanza, con la sabiduría que los años graban en la piel, sentía en el aire una quietud premonitoria. Su hijo, Nicolás, mostraba una calma extraña, una serenidad que no encajaba con el espíritu vibrante de la juventud. Mientras el sol ascendía, pintando el horizonte de colores ocres, un galope rompió la monotonía. Era Don Crescencio Mendoza, un viejo llanero cuyo rostro curtido era un mapa de historias. Su caballo, inquieto, olfateaba el aire cargado de un mal augurio. Don Crescencio no venía por casualidad. Un presentimiento oscuro, una corazonada de esas que nunca fallan en el campo, lo había guiado hasta allí. ¿Dónde está tu padre, muchacho?, preguntó con voz grave, sus ojos buscando una verdad que ya intuía. Nicolás, con la mirada perdida en la distancia, no pudo sostener la mentira. El peso de su acto atroz se derrumbó sobre él. Confesó el parricidio, un crimen nacido de la soberbia y el capricho. Pero en los llanos, la justicia tiene raíces profundas y castigos que trascienden la vida. El abuelo, Don Crescencio, dictó la sentencia, un castigo eterno para un alma condenada. Con la furia de un dios antiguo, lo ató a un poste, azotó su espalda hasta hacerla sangrar y frotó sus heridas con ají picante para que el dolor se hiciera inolvidable. Pero el castigo no terminó ahí. Como penitencia eterna, le entregó un saco lleno con los huesos de su propio padre y lo condenó a vagar sin descanso por la sabana. Liberó sobre él a un perro turacó, un perro del diablo, hambriento y feroz, para que lo persiguiera por toda la eternidad, mordiendo sus talones. Así nació la leyenda, una figura alta y huesuda,
cargando un saco macabro, deambula por los llanos venezolanos y colombianos. Su silbido, un do, re, mi, fa, sol, la, si que hiela la sangre, anuncia su llegada. Si lo escuchas cerca, está lejos. Pero si lo oyes a lo lejos, ten cuidado, porque está justo a tu espalda. Es el silbón, el eterno caminante, un recordatorio sombrío para los hijos desobedientes y los hombres parranderos, una advertencia que el viento lleva de un confín a otro del llano. Si esta historia te ha estremecido, no olvides darle like y suscribirte para descubrir más leyendas que habitan en nuestras tierras. Gracias por acompañarnos. El silbón se volvió parte del viento. Nadie lo vio partir, pero todos comenzaron a sentirlo. Las noches en los llanos cambiaron desde el día en que Nicolás Mendoza desapareció entre los pastos. El aire se volvió más pesado, los animales inquietos, y los hombres comenzaron a mirar al horizonte con miedo. Algo andaba suelto, algo que no pertenecía a los vivos. En las madrugadas, cuando el rocío aún cubría la hierba y el primer canto del gallo rompía el silencio, algunos pastores escuchaban aquel silbido. Comenzaba con una nota aguda fina, como una aguja que se alzaba lentamente en el aire hasta alcanzar una altura imposible. Y luego descendía despacio con una tristeza tan profunda que parecía el lamento de una madre llorando a su hijo. Era imposible no sentir escalofríos. Los llaneros pronto aprendieron a distinguirlo. Sabían que no era una melodía humana. Ningún pecho podía contener ese aire, ni ninguna garganta emitir ese sonido tan largo y sostenido. Era un silbido del más allá, un llamado de advertencia y condena. Decían que si lo oías cerca, podías quedarte tranquilo, porque el silbón aún estaba lejos, pero si lo oías distante, debías encomendarte a Dios, porque ya estaba a tu lado. Las primeras muertes ocurrieron en las fincas más apartadas, aquellas perdidas entre los ríos y el monte. Pastores hallados con el cuerpo retorcido, los ojos abiertos de terror y una expresión congelada en el rostro, como si hubieran visto algo que el alma no pudo soportar. Nadie sabía que los había matado, pero junto a sus cuerpos se encontraban huellas largas, desproporcionadas, que se hundían en la tierra seca y desaparecían de golpe, como si el caminante se hubiera desvanecido en el aire. Las historias se multiplicaron. En los pueblos de Arauca y Tame, los hombres comenzaron a beber con más miedo que alegría. Las fogatas se apagaban más temprano y los caminos se vaciaban antes del anochecer. Las madres llamaban a sus hijos apenas caía el sol, porque sabían que en la oscuridad podía oírse el silbido del condenado. Hubo quienes intentaron desafiar la maldición, llaneros de corazón valiente, borrachos de aguardiente y soberbia, que juraban que el silbón no era más que un cuento de viejas. Algunos se internaron en la sabana con linternas y machetes, seguros de que regresarían riendo. Ninguno volvió igual. Uno de ellos fue Jacinto Barrios, un caparal conocido por su lengua suelta y su falta de respeto. Una noche, en medio de una parranda, alguien mencionó el nombre del silbón, y él, entre risas, escupió al suelo y dijo que si ese espíritu existía, lo esperaba con gusto. Tomó su caballo y salió al llano cantando coplas de desafío. Al amanecer, el caballo regresó solo, cubierto de sudor y con la mirada desquiciada. Días después, encontraron a Jacinto a la orilla de un caño seco. Tenía la piel marcada por largos arañazos y la espalda rota, como si hubiera cargado un peso imposible. En su rostro había quedado grabada una mueca de espanto tan profunda que los hombres del pueblo se negaron a velarlo en casa. Lo enterraron en silencio, temiendo que su espíritu atrajera al condenado. Desde entonces, nadie volvió a reír del silbón. Las parrandas se hicieron más cortas, los caminos más solitarios. Los niños crecieron escuchando las advertencias de sus abuelos: no silben de noche, no salgan después del canto del búho, no miren hacia donde el viento cambia. Pero el silbón seguía caminando. Algunos aseguraban haberlo visto a la distancia, alto y delgado, vestido con harapos que el viento movía como alas de sombra. En su espalda llevaba un saco que se agitaba, y dentro se oían golpes sordos, como huesos chocando unos con otros. A veces, el aire traía el olor a carne podrida, y los perros gemían
antes de que el silbido se alzara en el horizonte. Las historias contaban que su rostro ya no era el de Nicolás Mendoza. Sus ojos se habían hundido en el cráneo hasta parecer carbones encendidos y su boca se había deformado en una sonrisa perpetua. Su piel, reseca como cuero viejo, se pegaba a los huesos y su sombra parecía caminar antes que él. A los llaneros decían que el Silbón se aparecía en los caminos donde alguien había maltratado a su padre o había ofendido a su madre. No mataba de inmediato. Caminaba alrededor de la víctima durante la noche, silbando sin descanso. El aire se volvía helado, el fuego se apagaba y los caballos se negaban a avanzar. Cuando el alma ya no soportaba el miedo, el condenado se acercaba. Algunos juraban haberlo visto arrodillarse junto a los dormidos para abrir su saco y contar los huesos de su padre, uno a uno, hasta completar el número de los pecados del hombre que lo escuchaba. Quien despertaba en ese momento moría de un susto tan brutal que su corazón se detenía al instante. Hubo quienes aseguraron haber oído su risa, un sonido hueco, profundo, que parecía venir desde dentro de la tierra. Otros afirmaban que el Silbón no se reía, sino que lloraba, que su llanto se confundía con el del viento y que, en medio de sus sollozos, pronunciaba nombres. Los que decían haber escuchado el suyo sabían que no volverían a ver el amanecer. Los viejos del llano comenzaron a rezar cada vez que el viento soplaba del oriente. Sabían que cuando el aire venía desde Arauca, traía consigo los ecos del condenado. En cada silbido del viento creían escuchar la misma melodía, el mismo lamento que Nicolás tocó la noche en que mató a su padre. Con el paso de los años, el Silbón se convirtió en leyenda, pero también en advertencia. Nadie contaba su historia por diversión. Quien lo hacía debía hacerlo con respeto, porque se decía que cada vez que su nombre era pronunciado, el viento se movía inquieto, como si él escuchara desde algún rincón del llano. En los caminos solitarios, los viajeros aún sienten su presencia. A veces, una ráfaga fría recorre los pastos bajo un cielo sin luna, y el aire parece silbar por sí solo. Los más sabios dicen que no hay que mirar atrás, que hay que seguir caminando sin detenerse, porque si volteas y lo ves, el miedo te roba el alma antes que la muerte. Y así, el Silbón sigue cumpliendo su condena, arrastrando el saco que contiene los huesos de su padre, contando cada uno una y otra vez, sin descanso, sin fin. El llano es su prisión, el viento su voz y su historia, el eco eterno de un crimen que rompió el equilibrio entre los vivos y los muertos. En los vastos y silenciosos llanos que unen a Venezuela y Colombia, cuando cae la noche, una antigua leyenda cobra vida. Es la historia de El Silbón, un espectro errante condenado a vagar por la eternidad, cargando un saco lleno con los huesos de su propio padre. Cuentan los viejos llaneros que su presencia se anuncia de formas muy sutiles, pero inconfundibles. De repente, un frío helado te cala los huesos, un silencio se apodera del campo, y los animales, que antes hacían ruido, enmudecen de pavor. Y entonces, lo escuchas, un silbido melancólico que parece jugar con la distancia. Si lo oyes cerca, está lejos, pero si lo oyes lejos, cuidado, porque está justo a tu lado. La gente del llano sabe cómo protegerse. En las puertas de las casas cuelgan cruces de palma bendita y por las noches los candiles permanecen encendidos para ahuyentar su oscura presencia. Algunos incluso recurren a rituales con ají picante y látigos, armas que, según la tradición, son las únicas capaces de espantarlo. Hace no mucho, en un pueblo llamado El Orza, un grupo de jóvenes, escépticos y valientes, decidieron desafiar la leyenda. Se adentraron en la sabana en una noche sin luna, y Julián, el más atrevido, comenzó a silbar, imitando las notas que describen los cuentos. Al principio, solo hubo risas nerviosas, pero pronto, el aire se volvió pesado. Una sombra alta y delgada, casi inhumana, se recortó contra el horizonte. Llevaba un sombrero de ala ancha y algo pesado a su espalda. De la nada, un silbido penetrante los envolvió, pareciendo venir de todas partes y de ninguna a la vez. El miedo los paralizó. Corrieron de vuelta al pueblo, con el corazón en la garganta, sin atreverse a mirar atrás. Los llaneros más ancianos les advirtieron con severidad
Nunca se silba de noche en el llano, porque se le está llamando. Cuentan que, si te encuentras con el silbón, no hay escapatoria física. La única salvación posible es rezar con fe y pedir perdón, esperando que la misericordia divina sea más fuerte que su eterna maldición. Así que, si alguna vez viajas por estas tierras, recuerda esta historia. Disfruta de sus paisajes, pero respeta sus misterios. Gracias por acompañarme en este viaje a lo desconocido. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte para más leyendas. Nos vemos en el próximo video.